press media, paper media, electronic media, along kacer abdun kadowe akorte kumpan nili tum hin pen churo parpik lo nili tum nang tum pan chu hangat teng pen nang tum kewang pen non kewang di MP general election 2024 puthak ASDC hin pen nili tum hin pen candidate ke pangda so press a mailong adun pon churo parpik lo Jika semet bangke nilitum ASDC hin pen pref ame ching tiako nilitum hin pen karbiang long kimbram baroy lo lapen tip theng ahi mailo rusem som sing ti songbe langkung sarsing habe khorsing terang muniram langne lapen khei atirim atuma phan chikimu lapen ahi tume johang lo an paritame 1986 ani kan pen lapen non an non puan khea farman long ria farman autonomous state kache song sek apran ke dam tum phan apran ke chuan to hante phantame ni tum chiki mul lapen hirjume chuhang lo asi alam thipi dam iglona patumi head ni tum me pe dulo labang ke ASDC KSA KNCA joint Central Executive Committee ami dulo arna teng pen nili tum chingwai chingsai ka do pen sini tum chingwai det pen masi ajak ting clear por pen nili tum chingwai chingsai lo masi chingwai chingsai api an ke nili tum ning class sap pen ka do go we as KSA KNCA ka do we members bitame chedon sar pen si non ke wangji 2024 MP election general election along ASDC hin pen kachipati dunjia fan akehai Johnson be XEM lo lapen ASDC ajun secretary lo lang fansi ASDC nominated candidate ason nilitum ingwai pensi nilitum cerai lo asi pini bangke nilitum kadu we pang itu si pini bang lo asi afransi formally lo patum yata nilitum asong do ani tamam pang welcome lo sta yes president hisab alang lipan fransin nili welcome lo lakan Shillong tu ohomot mane ohomia manuhok ঘূৰাই দিব লাগিব কাৰণ শিলং আগতে অহমৰ ৰাজধানী আছিল election importance mane significant aputhak bang nili chiu nije ingtu the semet alang lipan Johnson be XEM lapen General Secretary ASDC hakke cheng pen since inception of ASDC mahang ke thek pen on ponita me karjap thip lo alang CM doi sakita me khe farman dongria farman ingthir jil asmera bangke tangka maha ke chu tamala puson tamala smat thanga abot nama be jarabe si bangke lalok hinia bangke alang li inut karjap thip apin polo lapen un pohitame partila anak kisung ngapor hitame mena ana tum kat lab hitame puthot ni litum ASDC bangke pangtang thu je phani litum nang bor ilo asmer bangke 2019 an kan pen asi bang bom pen non ni litum ahin pen alangli phansi litum toy duni po athe ni litum kat dogo beta chini lo MOU dodet penafi 1995 MOU dodet penafi non puan hitame menang an a parti atum hadak MP kache toy dun lo tebol hitame hadak parliament at chatayalong non puan hitame karbiang long arara kisung jasmet bangke kar ikethenai main aspiration la bangke article 244A bharat kachari arona lo long ke tok dak la so puthak hitame ma dua MP hitame hadak klar dak pen ke song dun dut pen compromise me pin pen lason abang ave lasi alang ni pan chini baka lason be butam te litum ka doi tamel ma karjap thip ke do thip lapen kang thir jir lapen che song un labang so ning ke the do pen si alang ni pan si ni litum parliament acha tai long tame kar benglong a isu lo mina isu lo kar benglong lapen di mahasau esu 244 ke pachun da prang ya pan alang ni che song ya pan si litum toy dun lo an para sitame kaprek non nilitum ya song pen 2019 pen puan nilitum nang song bom na ana isu nang song lo adu ya hoi punoi kar benglong lo pen meghalaya border isu punoi
lapen ako jasmer bangke Kajironga isu punoi marara pike pangareng amen pen nango chedai prosetan tunke song lo anpar hitame PGR lapen BGR along lake kachirai kom dia puthak la hitame ni litum abotai batai lake natum da chini la abotai batai hitame ni litum central government lapen ako dak Assam state lapen council along hitame ni litum abotai batai je song lo je song pensi ni litung la bangsu bangke theglong lo non ke bang jai election bangke isi ke the dumbinom karbiang long arat dasi isi common candidate lo pro autonomous tera common candidate anpara hitame as si kese kensi a common candidate posol si ni litung hemprekar iarar tumpan panong si ba isi common candidate posol si ni litung hok pon lo dasi doan nung piding belo dasi non ke bang jai election bangke isi litum karbiang long akhe karbiang long arat karbiang long along ri lapen karbiang long kar inai autonomous state a isu hab parliament long ka song pati krim dun thek ya fansi alang li fansi ni litum chetoy dun long lapen ning thelo bhut ke jok arar phani tame alang litum ka dok ko bi alam matha pensi khe alam long ri alam matha pensi kaddo ko wera ditame bhut e pak pak ame thanga bhut ditame autonomous state phan panong pen border ke cherai na ya adoi hoy ke cherai ni amen pen lapen kaddo kawe karbiang long PGR VGR pendang lok kapre ka isu pusa ke cherai komji amen pen bhut e pak pak kaddo ko hitame ASDC phan panong si lapen ako Johnson be phan bhut pipen ke ong dunga bhut pen ke pahai je phan si nilitum pini formally kaddo ko wera phani tame nilitum chuni